Bubagrani ngai bubagrani kok khanawai aboni kisa kok sana ni tini ma phake mia hora asumsa horni ani apurgoriwo 11:48 p.m. horni 11:48 tampuru bubagrani kaisa voice message ani mobile WhatsApp phaiso phakya khaklai doro a voice message ro tipra haganangai je tipra sa tongnai rongi thaniyo social media ni bisingte sogi baikena hanang poito khlayo kisa khanaरे नामो सुपिरा बस ऑडियो ना अगर आपके राजा को हंगर स्ट्राइक भूख हड़ताल भी करना पड़े no sema kana bo audio ni kok saito rokoi tongmani asumsa basai nei bubagarani message mani nei burum bram kha basai khana mani sarapsa jotoi kemawi tangkang bubagrani selekjak khorang bo sananayu sini boro rokno sini tipra saron bagai bini je sakthari bo saito gi tongmani tipra saroni permanent solution khlai kanan bagini del wo barat sokabai ringjago tango khaisigi boro ringkhan khaisik thangjao ogo maida klai muktri ka hamka pada pai paya khasik matham thangai nai bo chinti prasan bagi thangi sayu kaboi thangi sayu jeng mohai nango chinti prasan thangan bagi mohai nango thang sayu Barat Sakar bo bubagrano khame thebi no roharu pheba bubagrani je mia bini ang voice message khanawi nai bubagrani bukha boba hai ngi tong khana ang abono feel khlai mankha tan ka sal kedung maromui bubagra bai kisa bowai gana kha tongui samung tangani sep mankha bubagrana belai hambai a sep man bagai bini khorok tolawa bomui samung khlani sep mankha bubagrani je miyak selekjak khorang kapjak khorang khnai nai ane bukha tabu phono seleng masai kabui dong tipra saroni bagai bubagra je khaitong bo sau ani life barbadung thangka kaijak borjak malia bosabot ikri bini umor tabu 45-46 kawi dong hai joro botau phono nini ani chini tipra saroni bagai chini thinang next generation kokno wan sugui nai botau phono bini nukung hukung ni kokno wan sugya winai chini borok rokni bagai chini tipra saroni bagai chibo kawi dong bukhaw tabu bubagrani as selekjak khorang mang khunju basitong sini tipra sarok bufru yok sang mansinai bubagrani bagida kapnai sini tipra sarok bagida selma mung sasawi maya tamke sengtemung no bubagram thani tek aise phan man phiru bubagra sau norok than sake tongkhe abo hai samung mungsa khlai meya kri sini tipra hawa sung kusung romoi sini 186 jon tabuk ni bubagra ke sung o hano naikoli phaikya o sin do phano sung tiduli phaikya sung agyobo sung grak sung kesengo sia sung Chenya messenger ge buibai sing tabuk sing keplaing nai bubagrani akok samani bini khakamung abono tuino taksjora bubagrana sigi bini lam yapai songe himui tung
Bobagara saman miya bo chini borok toni bagai sinti prasarang bagai bo hangar strike tongna nangke bo tongnai tobo ang thina nangka theipon thangnai tobo ang sini otti prasarang no yok samung ruwi klangani bo chaitoguni tongu hopung sabung tini bo hane bo mairok saiman zaya bini to sakhamia jotono saiman bini bagi ang salbruno kaitan thani sori matongu bini umor ayuk logna ni bagi nai takoro bukoro kising song amaro baboro jotono ang koina ni musung sini o paitha coba kotor phaidi sing bubagara no loge layena omosini party ni movement ya omo dopha yok samung manani sini next sini generation ni bagai sini phainai sini cerai jala buri chotto ni bagai sing tinang no sini diprasani tinang future bobishot no khatiwoi kaham ke tongi bade thangmane abuni bagai sini ochoba bobagara wa haini bagai ni bo suno mungsa sek khatiwoi sini borok ni bagai agiwo bini thagu ke thang tonglang puru maharaja bikram manikko boba haina apuro saiman kha ang thei thamon yagulo oani tiprasa do pharo kubun do pharo gai kubun bosong rok bai satok jagi manu ha shek jagi manu hone bo apuro poncho tripuri ni baginai reserve land khatiwi kalang thangmane haino bobagara bo musung jagu bo o haingni yakar thangmani yagulo bo chini tiprasa ro buibe satok jaya tekhe ha shek jaya tekhe abahai bo mungsa sukchin bagi khlai klangna bagi chaito guitung pheba bobo jora jora tabule bo lengja kha belai khena bo lengja kha khabai jagu tamni himba chini bisingo chini leader bo baksa tongu sakni musung mano se success khaineu bobagara ni musungma dophani musungma success khainia sing amahai leader no ma koinai phadi ojoro sing sakni bagiya sing dophani bagi thinangni bagi sing mawan suklainai ya pribak sakhe sing changori khawinai khorogo pagori sorinai sing bobagara no logirnani jora phai shukka sini choba anglo omono paithak choba no hori tongkha tamhimba bobagara tabuk je khlai tongma hai sing tai boro mo hai bo hai tai leader ka hamane ang saimiya hani bagino ang koyo joto sini lokorogno je nung je kaito no nung poito khlayo je mutai no nung poito khlayo joto no sini dophani bagai bobagara ni bagai isa suri lainani bagai tai sing practically bo sing bobagara no logi maranai temung no bharat haktor sini bharat sarkar sini bobagara ni bisingti je sini sanmung no reya bobagara temung no obuksa tongui theyasak obuksa saya winai hangar strike khainen ke sing bono rogle lainai bobagara no bobagara se chini bagi asa khaito manke sing chini bagi sing khlaimang log diba salsa to o haing no sing joto yakari mathang nai han bagi temung no o haing ni haino se yakari thang thang ke sing dophani bagi mungsa se khaino yakari thang nai abon ani joto thani ani koimung sing sanai bobagara ni kongno mito koi please joto na phai sing thansa ke sing bobagara na logire len sing bobagara ni je samati sing tonan joto na hambai
क्या आपका भी सपना है कि आपका बच्चा मेडिकल फील्ड में जाए, लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रहा कि आपके बच्चे के लिए कौन सा इंस्टीट्यूट बेस्ट रहेगा? आपकी इस परेशानी का समाधान हमारे पास है। आप आज ही अपने बच्चे को जीटी इंस्टीट्यूट में एडमिशन दिला दो। यहाँ आपको मेडिकल के कोर्स कराए जाते हैं, जैसे ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस, डायलिसिस टेक्नीशियंस आदि। यहाँ आपको डिग्री और डिप्लोमा कोर्सेज भी मिल जाते हैं और ये यूजीसी अप्रूव्ड है। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करो या एड्रेस पर विजिट करो।